Jishova ithumna achākum mapeirara. Khongkhamiwui lairik hili hanungluihaosa. Ithumna achonthang haokaphok chili, Apocalypsis, Jishu Khristawui phongkhami, Jishu Khristana phongkhami tuina. Kha hiwui phongkhami hi matailāk eina Jishu Khristawui maramli phongkhami. Jishu khipākhala kaji hi Revelation wui lairikli mathāmeikharda ithumli phongluishit. Chiwui phongkhamiwui khare chapter chili ithumna khi theikhala, Jishu Khristana, a hi kharena, khanaona, Alpha na, Omega na. Thihailaga ringda khalei pa china da, a khalattana claim sāi. I thihaisai, i ara ringngai. Awui azak chi Isaiah li zang eina ngatei, Gospel wui lairikli zang eina ngatei, ngatei hāngngai azak mai eina ngasolaga, Jishu Khristana khalei apam chi ithumna kharewui chapter chili kathei sāphang. Matailāk eina John na hi kapichān ana phadokli pamlaga, ngayina khuinam kahai kakhanao akhali pam. Apam kaphāda yaothuiva maningla, ana Vareshina, Khristawui thikashurna chiwuivang eina, Domitian wui atam chili, ali rek sāda, tandi khami thāda chihopa hai. Chieina ana phadokli pamlaga, Varivarāwui manglāna ali hānglaga, matailāk eina ana kapida khaleiya mibing chi khipā mameila jiakha, Rome wui emperor na rekreklaga kachot kachāng phungda khaleiya, kachot kachāngli government wui pangshap china rākashiren sān, nganai shok kashap apong matheilui kaji, mikumowui phasā shong eina kachihān shimānlaga shitkasang suitā haoki kajibing chili, athumli encourage sākhavai vang kapina. Chieina hiwui lairik katonga hili Sursum Corda kala hoi, beautician bingna theira ipa. Wuklungli mathot khami lairik. Ithumwui heart hi lift up sākhavaiwui vang, hiwui Revelation wui lairikli kapi khamina kajipa chi ithumna kathei sāpam. Chieina matailāk eina chiwui atam chili Smyrna li leida khaleiya mibingli Antipas kaho chili shaothat hai sālaga, mibing hina ngalanthui kahai sālaga, nganingtitda khalei chi, Varivarāna rākapom chithālo kajipa chi. Athum hi rekrekva chingri chotda okthuisai ne, lairik hi, letter hi, phongkhami hi, kakapi atam chitharan. Kakhaneli ithumna khi theikhala jiakha, Jishu Khristana okathuili leida khalei church alungchungli nganinglaga, ana church wui ministry supervise kasā chi, ithumna chapter 2 eina chapter 3 chili kapā sā. Awui manglā chieina masolaga, ana chili nganinglaga, matailāk eina ideal church, chānjam sākapai kharinga church chiwui marks bing chi khi mamei do kajipa chi, achon khani ithumna kakhaniya, akhum kakhani chili tamngarumda. Chili maphaningunglala nathum ideal sālāk kahai church wui marks chi, Tangkhul church Delhi wui la chithā mark leingasaksa kaji, ana matailāk eina hili shini da lei, church shiniwui ming panlaga. Khareli leikashi hi matailāk hi. Ana Ephesus wui church li kharewui leikashi shimānhaira ko. Kharinga church li leikashi leiphalungki kajina, leikashi matai chi hāngmina. Kakhaneli ithumna suffering, kachot kachāng kaphungwui matangli, kharinga church hiya kachot kachāng phungko kajipa ideal church hi. Kakathumali khamashung kaji hi hina facing sālaga, kharinga church hiya jang miwui tui maningmana. Varivarāwui khamashunga tui chili ngarumkhum eina foundation sālaga khamashung chiwui lungli okathui chi. Khamatipali holiness, kathar kaji hi Varivarāna hokri kahaiya, ana makhāng kahaiya, church wui mibingwui mirinli holiness kajipa chi ithum atam kachida leilungki kajina ithumna. Kaphangāli sincerity, ningtharlāk eina ayarwui reputation chimang maningla, ngaruilāk kahai Vareshi kasā chi maningla, kachangkhat sincere kasā Vareshi kaji ideal sālāk kahaiya church wui azakna ithumna kathei samphang. Chieina kacharukali mission, Varivarāna khamong somida khaleiya Philadelphia wui church li khamong sokhami, khamong sungkhami, chābi kasinga china khamong so opportunities pao hāsokhavai kaji, ringda khalei church katongli kachiya pākhamangwui ning masāmana. Manglā makazang chek cement mangwui mang manganang pamana. Kha kharinga manglāwui vang pao hāshokli zatki kajina. Khanaowali Laodicea wui church li wholeheartedness, half-heartedly, sāngai thā, masāngai thā, meeting kāngai thā, makāngai thā, seihā sāngai thā, masāngai thā, pao hāshokngai thā, mahāshokngai thā, mingai thā, mamingai thā, kaji chi lungrotshok kahaiya, Varivarana ningkachailāk kahai Vareshimli. Tangkhul Church Delhi hi Varivarana malaolaga, meichuilaga, atam kachida mamikhaila. Kha wholeheartedly sāda khalei chi ningtongngaida kasā kaji hi Varivarawui ningkachāngne kajipa chi, chi kakhane sāda tamlu. Aja athangli na horthuilale, athang horthuilala, athang laa sāhai, akha chi sāmiluilo da. Ana seihā sā, chap chap la athang rā sā, chine iwui message aja. Kala ithum akhum, chapter 4 eina 5 li, matailāk eina, Jishu Khristana Varivarali ngalunglaga wungpamkhong maramli, ithumna pāsāpam. Awui laa yangkha first verse na, 5th chapter li. Chieina, second verse pa china 4th chapter li sāda lei. Kathāda khanini hi, chili cover sāserhaine laa. Matailāk eina hili, Jishu Khristana church lungli ministry sāsāwui eina, ara sin pa chi, kazingramli khuivālaga. John li mikhon eina maningla, talukhon thāda rāvālaga, ali rākhangachei chi ana sāla, ana shai. Laga ali khi hāngkhala jiakha, kālu, nali ina chitheili chili kālu kaji voice. Chieina azingli pamlaga machei. Otbing chi atungli khāngkālaga, mashāmeida, ali Varivarawui manglāna khalā khami kaji hi, ithumna chapter 4 hili kapā chi samphang. Hili kakā chitharan, matailāk eina, ana wungpamkhong akha thei. Kha wungpamkhong hili kapam pa chiliya, miwui thāda describe masā. Wungpamkhongli kapam pa hi khipākhala chi khaleoda, ithumwui ningli heng sāda phap katāda, Varivara, kasā Akhava Varivara azingli ali laa kasā chi, awui kasā kashap, awui pangshap, awui creation chiwui vang masot khami chi ithumna thei. Kha hiwui Varivara hiwui azak amai pava matheila. Kha ali aman kashapla, ngalungwui kahing kahān chi, maram Varivarali describe masāpaimane. Aja rāshungda khipānakha Varivarali kashunglāk eina describe sāhai malei. Theologians bingna Varivarawui maramli khamatui chang, Varivara hi hithāya da hāngra jiakha mahāngpaimane, maleimane. Chieina chānjam sā, kha chānjamlala mapeipaimane. Maram Varivarali nana peilāk eina describe sāsāpai kha, na mikumo maningmane. Kala Varivara chi Varivara maningmane. Chieina describe masākapai Varivara hiliya, ayākha tekmateilaga, awui apam chili jasper eina carnelian, a precious stone, aman kashapka, lungkuili chānjam sālaga, Varivarawui tekmatei chi phongshok. Laga chimang maningla, wungpamkhongli pamda khalei pa chili, chiyākha tekmatei ngasakda khalei pa chili, khi eina ali chāngsi wood eina hithāda kuinammi. Rainbow, laga rainbow wui color chi, kathāda emerald thāda chila aman kashapka eina chānjam sā. Rainbow hi ithumna Old Testament li khayang chang, Varivarana shichinda, ana shokphangzatda. Matailāk eina awui leishiwui covenant. Varivara china tekmateilāk eina wungpamkhongli pamda khalei, khamunga, history katonga hi awui apāngli ana sovereign sālaga pamda khalei chi, chitheimihailaga wungpamkhong chili rainbow eina cover sāngasakda khalei pa. Hi michāwui sāshap pangshapwui wungpamkhongdala, lumashan khamiwui wungpamkhongdane. Hiwui wungpamkhong hi, lumashan khamiwui wungpamkhong fuiye kajipa chi, ithumna kathei samphang. Chiwui chili khangateibing, ali khuimareida wungpamkhong makata mati leida lei. Wungpamkhong makata mati khikhala da yangsan, kachungana katongana mayāda lei. Hiwui wungpamkhong hi, Israelwui sang thāda khanikha, New Testament li awui sākhangatha thāda khanikha, mati hina, shitkasanga church katongwui mi nganing eina, wungpamkhong chili kapam kajipa chi ithumna kathei sāi. Kala chiwui alung chili, athumbing chili, tharmikahaiya sāri khamathā sālaga, kuihom sanglaga, khamashung khangarongabing thāda, Kala athumna, athumwui khuihom chi eina ngasotlaga, kathara sāri eina ngasotla, ali khuimareida khangani hi, Varivarāwui mangāli, yirei glass eina. Varivarāwui transcendental, ithumwui eina kānshokla pamlaga ithumna mamashun kharar chiwui azak sā, yirei china glass eina yirei sālaga mangāli kahak ka expand sāda lei. Kala chiwui alungthung circle chiwui alungli sāyur matina nganinglaga, sāyur mati hi amipāng lei chi katong. Even angachāngwui azingli eina amipāng. Kha khi sāyur lākla da kaphaning tharan, hi matailāk eina symbol eina hāngda khalei. Sāyur particular sālāk kahai chi maningla. Kha hina khi hāngla jiakha amipāng chiya, sāyur miwui azak chi, kazingkhali akhana ngarui, akhana mukvāli ngarui, akhana miwui azak amai thā, akhana yong kazatla khalang thai. Chieina hi kakhalat tharan, yarui kachungkhana mayāngarok kajipa chiya khikhala jiakha matailāk eina khayākāmeikap chi khayākālāk kahai, lairin kathā. Khayākālāk kahai, majestic kasā, chikathāwui sharuk, thāda noblest, pangmeikap kaji, thangmeimeikap kaji, thakmeikap kaji, Varena semkahai mi ngachai kali, sāyurwui ngachai kali, hibing hi shichinlaga, Varivarāwui mangāli, athumwui mipāng kajipa chi. Thāda ceaseless vigilance. Varivarā chili atam kachida close attention mida khalei chi, hina phongshok. Laga athumbingna chili mi nganing sāda, nature wui ngahut sāda athumna nganing. Huimi kahaiya, pheomi kahaiya, Israelwui sangthāda khani, kala apostles bing, katong chi ngahut sāda athum kada mati, kala hili, nature wui ngathun sāda, hibing china nganing sāda. Laga athum nganingda khalei katong china, Varivarā chili khangam kharei tekhamatei mangā chili pamsanglaga, kupti zanglaga, khi hāngdo jiakha holy, holy, holy. Kathara Varivarā, sāshap pangshappa. Haokaphok eina, aruila khanao eina khaleipa, da masotmi si. Chieina sāyurbing china, chithāda, hāngkachida tekhamatei, mikachida, athum makada matila khamatei katonga china, pamzanglaga Varivarāli masotmi chi. 11 wui azing chili, akhangalālila cover sāhaida haokaphok song hithāda hānga. You are worthy, our Lord and God, to receive glory and honor and power, for you created all things. Proho Varivarā, okathui kazing ngalei kasema, nana semkhuiser kajina, tekhamatei khayākakā chi nawuina, na hi masotkhuingaiya, khiwui vang do Varivarāli masotmida khalei, kasema, akhava, akhazā. Nana mayālala, mamayālala, ithumli kasema, okathui kasema hi, Varivarāna kajipa chi, hili phongshok kashit. Hikathāwui picture hi kathei chitharan, hikathāwui vision hi record sākhuilaga mathang mathang island wui eina church shini hi vālaga, church shini wui eina khangateili mathang mathang yaokhavā chitharan, oh, ithumwui kasā Akhava Varivarā china mungda lei. Shokda khalei otshot kachungkha ithumna mangachei masakrar sālala, iwui situation circumstance li ina khangachei makhuirar sālala, khamunga khamashunga Varivarā china mungda lei kaji hi rekrekda khaleibing vangva kahaka consolation ni. Athum kachot kachāngbingli khipā do ultimately, khipāna mungdo, khipāwui seina chatdo, okathuiwui history hi khipāna control sādo kajipa hi, hiwui image hi ithumna Ezekiel wui chapter 1 lila, Daniel wui chapter 7 lila, Varivarāwui wungpamkhong, kala Varivarāna describe sāda khalei chi khare eina theira. Thākha hipa Varivarā hi, okathuiwui history hi, awui khamayāwui zatda lei. Kha okathuiwui khamungabingna kālaga tākajibing hina, okathuiwui history wui akatama chi masingmana. Athumli khangkā khangtā sālaga history hi Varivarāna create kasā, kala Varivarāwui kaphaningwui alungli vātangki kajina. Chieina Revelation wui chapter 5 chili katā tharan, arui ithumna hili Johnli, Johnna wungpamkhongli kapampa china, awui yāsong, lairik akharui akha singlaga, lairik kharuili seal sākahai chi, khalākvai mi makhalei thāda thei chi. Chieina khon kahak akhana vaolaga hāngi chi, Lairik seal sākahai scroll hi khipāna khalāshapra khala? Okathuiranu, azingramranu. Khipākha maleithumada, chingri eina akham masokda pamserhaosa. Chieina Johnna so, so chaphaowa. Maramva, chili zangda khalei history chi khalāmikhavaiwui vang matik kachā mi masamphangthumana da. Chieina a chapda leilakha, ali khararnao akha rālaga, na kachap thāhaolu. Maramva hi khalāmikhavai, the Lion of the tribe of Judah, the Root of David has triumphed. Khalāmikhavai mi leihai, chi khi Judahwui kazingkha, kala Davidwui angayung. Pharisees bing chang, Davidna question sā, I mean, Jishuna question sā, athumna mangahānkahai question akha pa chi. Kathāda Davidna awui naoli Proho hao, kathāda Proho chi awui nao sāhao, kaji pa question hi athum mangahānkahai. Ithumna Psalms lila, kala New Testament lila, hiwui maramli kahāng chi sā. Kha Genesis 49 li, achonthang ithumna tamngarumkahai, thank you kaji pa chi. Judahwui maramli, avāvana naongarā khani shokmi, mirā shungli sāi, ana kapangkakhui sangli Judahwui sāi. Awungawui raikhai chi awui mangpākmana. Awungana singki chi, awui khamsui chi, awui mangpākmana. Jishu Khrista Messiah hi awui rāra kaji pa chi, ngashitmihai kasā pa hila, khalāmikhavai ana matik chāya. Awui khayākakā chi horn na. Kala Manglā Katharana maningda khalei chi, Manglā chi seven spirit, Varivarana seven spirit, hili seven spirit, spirit shini maningda, kha spirit hiwui Manglā Katharawui ministry kachungkha chili hāngda khalei. Chieina Manglā Katharava akhamang, kha Varivarawui presence li khipā lei, Manglā Kathara lei. Ana awui naomayara, iwui ngalemli khipā lei, Manglā Kathara lei. Johnna yangkālaga, Judahwui kazingkha, Davidna angayung sāda khalei chi, ana kachang yangkā thāda kazingkha maleisāmana jimo. Kala yangwui mutli khi leisā. Taizat kahai kathā yaonao akha leisai. Taizat kahai yaonao china, alungthung chili, pamphawui alungthung chili nganinglaga khalei chi thei. Kala awui tekhamatei khayākakā chi, awui angachee shini china thei. Kala chili awui amik shini, kaja Manglā Kathara china ali chitheimi chi. Chieina ana lairik chi, yāshong pamda khalei, I mean, awungpamli pamda khalei, yāpāngwui eina lairik chi ana khui. Hi kathei chitharan, sāyurla, nature katongla, ana mi nganingsāda khalei chi. Kala elders makuta mati chila, shitkasangbingwui mathun eina, church mathun eina nganingda khalei chi. Thākha nature la, kharingnabing shitkasang katongla, ngakhum sāmeida khorumlaga, Proho Jishu Khrista chili, ali laa sāda khalei pava, hithāda sāthuihaina. You are worthy to take the scroll and to open its seals, because you were slain, and with your blood you purchased men for God. Proho, Varivarawui vang nawui asheena mibing chili nana ngatangkhuimiya, lokhuimiya, chiwui vang eina na hi worthy kasāna. Leidakhalei history hi, Varivarana chitheimi chi scroll hi, khipānakha qualify masāla, khisāda Jishu Khrista mangna sāhaokhala. Chiakha hili hāngmida khalei pava, maramva, mibingwui vang, ali yaonao kala taizatlaga, awui thikhami mangā eina huikhami samphang khangasakli, aman kasak kaji, kala shitkasangbingli, apam hili, okathui hili, Varivarawui priest sāda, ana onngasaka kaji pa chi, chili kathei samphang. Chithāda athumna masotla china, sāda china, kazingnaowui masing hi mahāngranu. Thing tharāli, thing tharā shida, thingnangkha, kazingrao mashan kharar katongla zanglaga, kachui akhon eina athumna vaoluishita. Worthy is the Lamb who was slain to receive power and wealth, wisdom, strength, honor and glory and praise, katonga, seven blessings. Jishu Khristali masotmilaga blessing shini hi laa eina athumna sātai ji. Chieina ana shaida nai, every creature in heaven and on earth and under the earth and on the sea and all that is in them, singing, "To him who sits on the throne and to the Lamb, be praise and honor and glory and power forever and ever." Da khon kachui Varivarana Jishu Khristana ngarai kathā throne share kasā, Manglā Katharana mangā chili nganingrumda khalei, okathuiwui shitkasanga mathun eina nganingda khalei elder katongana, kala sāyur nature mathun eina nganingda khalei katongana, kala kazingrao mashat kharar katongana khorumlaga masot khami kakhane apāwui maram hiya, okathui hi kasemwui vang maningmana. Kha kakhane apā hiya, taithat kahai yaonao china thikhamiwui result chiwui vang, Jishu Khrista chili taithat kahai yaonao chili yangkālaga masotmiya. Aja hili samda khalei, rāda khalei ithum katongana ngahānki kaji hi, okathui khipāna sem, Varivarana sema, kha Varivarana kasemwui vang nana masot khami khamayā hi akha. Kha kakhane laa kasā hili, taithat kahai yaonao china khiwui vang eina thimi, khiwui vang chikatmi khala kajili, nawui laa mangavā kaja. Chikatmi kahai yaonaoli masot khami laa kasā chili na mazang, i mazang. Aja mashunwui mataimeikap kaji question pāla china. Taithat kahaiya, thimalomi kahaiya yaonaowui ashee china nawui khangashik khi leila? Nana aja hili rālaga Varivarana da khamayā chimang maningla, kha nana hili Varivarali rākhorumda khalei chi, Jishu Khristali khangashikwui maram leila maleila? Chi makhalei katonga masot khami chi kakhalat kachukla khikha maleila. Kachui khikha maleila. Varivarawui mangā hi, Jishu Khristali worthy sālāk kahaiya, masot samphang khangaina da mida khalei chi ithumna phaptāki kaji pāla, awui thikhamiwui aman kashak chi nana theilaga, Jishu chi nana samkaphangwui vang kachangkhat phap katāwui ali masot khami kaji pā hi, hina khamataina. Ithum Tangkhul Church Delhi li kāda khaleiyabing, aja kazingramwui sin hili ithumli rimeida mahāmi kahaiya, Proho Jishu Khristana khalei apam, Varivarawui wungpam khor share sāda khalei apam chili, khanao atamli ithum asarei hila khamatang rā. Kha rālala, chili na hili laa kasāli mazangra khala. Hili laa kasāli zangki kaji hiwui masot laa sāki kaji, awui ashee mangā eina huimi kahaibing mangna. Okathui kazingramli matapkhangmeikap kaji, temateimeikap kaji laa chi hili khangatei maleimana. Laa kakapbingna laa kasā kachungkha hi, Varivarawui themsakli tekhamatei phong kashok kachungkha lei, chila mathālāk tekhamatei. Kha laa kasā katai katongli tekmateimeikap kaji laa chi, ithumli ngatangkhamiya Jishu Khrista chili masot khami, kala awui ashee chili ithum shukā ngasaklaga, Jishu chili ningkashi chuilāk eina khangkāda khami chili langkhamei maleimana. Aya ina zingkum 5wui yaronao akhali, kasāngna ngayur pam, ina pamkhongli pam, ana petki, maramva ala mangathupai. Akuhung himang, hi ngathupai, hi ngathingra, tui ngathupai. Apāng hi keo keonao, aching katonga mangathupai. Chieina awuili bed sore leida khalei hi, a khumsi feel sā. Inch 2 tangkhai, awui akhanangli thukzanglaga, pina haida, mathāda kasā mathā khalei kachina, thukngai thukzanglaga, ishong inch 2 va, ishong inch 2 ung, su thukda khalei yaronao. Ini khararchan sālaga, shitkum desperate sālāk eina kharāmi eina khavā. Chieina awui permission khuilaga i pamkei, ana pamsak. Ina matuikei, ina matuisak. Masāngaila, ina hānglu, i kasāng hāng. Hānghānglaga last li ina ali, na khi sāda Varivarana raimilaga, medical shong eina va raimi, raimi malei. Kha Varivarana raimilaga, na ngakar thuiluini cha. Nawui mirin hi khiwuivang shingaila jiakha, Civilization. Kha hāngakha, kharewui mirin thāda ringngai. Thāda kharewui mirin kathāda ringsā. Nawui kharewui mirin chi kathāda ringngai, ana hāngda. Fun ningsā, to have fun, yo. Kaja, ringphāngai jine, lumlaongai jine. Thāda ana ngahānpāva da, na zingkum magada akhane. At least zingkum thāda khani kathum eina va, na ning kateo zangphoklaga, nana ringphākhavai, fun wui shongfa chili yongda yongsanglaga zatrālaga chungkhuda kharā sāhaira da. Nawui achu chotmeikap chi nawui complain hi, hi thihaida mazatkapai hi, ning marāla, iwui kapingli chi maningmakho jine na hāng. Maramva na zatpaida yongpaida leilakhala, nava satisfaction masamphanglaga. Awui background chi athumna teo hāngkha, ala thāda. Khamayā yaronnao, atam yaronnao. Mazap yangser, sā yangser. Thāda, thāda rule sālaga, kharinga naoshinaone. Thāda khiwui vangna chi sāsat chilungla ala, ringla ringphāngai chimo. Thāda ini khani na da thāda Varivarāwui tui pālaga ali hāngpāva. Nana chang ringtharlai Varivarā, ili ringngasaklu. Ili ngakarthui ngasakmiluilu. Thāda Tangkhul Church chili na khare shina theme sāhai. So that I may praise you. Ivangla kathuilapai, mathuilapai. Kha nawui khamorwui eina, nana phap katāi eina, Varivarāwui khakasui hi kasei sangmida, ngakarthui ngasakmilu. Ina nali masotmike kaji hi, khanuithot kachungwui ningli marārar kajila. Khisāda, maram okathui ot mangāli leishonhaoda, Proholi masot khamiwui mirinli khi maphā leila, hili khi tekhamatei leila. Mikahai vang boring lāk. Ina lāk ha. Iwui tui hi nali boring masāla sāra hi thao te. Kha ala thāda, achei theilāk te. Masāmane, masāmane kha ala nungli. Alungli sāla i zathaila na, ai, marāsangmilu jiakha ala thumli nungli te. Kha ina hāngpāva, ithum kachungwui ningli chithāda phaninge ji. Yaronnaopa hi, nana thipailala, nana mathingrik eina mirin hi maningmane, kajipa chi maphaningkhuithei. I rāluikhavai ana permission milei. Rālu lumashanne machang. Ina ali hi picture lei sāngailāk. Kala awui mirin chiwui vang eina Jishu Khrista chili, taichan kahai yaonao chili, chuilākna thangkālaga, okathui nature katongna mikumo shitkasang katongna pamzanglaga, nava masot samphang khamine kaji, Jishu Khristali ina khalei hāngngaile, Jishuli nana masot khami chi. Atam, sungana, horchuina, Varivarāwui laa chi. Mipila leishilāk eina sāda chi. Varivarā ningyāngungda leire. Varivarā tekmateida leire. Maramva awui ningli sāle. Kachang. Horchuili Jishuwui asheena pheomi kachangkhatlaga, chiwui ningkashina, khamashit leilaga sāsāni chang. Mashungami Jishu Khristawui asheena pheomi kahai chi, ana phaptālaga, nana matanmi kahaiya iwui manglā kho. Jishu Khristali masotmini chang. Mikumona Jishu Khristali khangkākhavai chi leikap chi apam chi chine. Chili langkhamei, theisai eina makhangkāpai. Lairik kathem eina makhangkāpai, apam pamthai eina makhangkāpai. Nana pamchanglaga Khristali, nana khuichanglaga surrender sālaga, awui ngayur tākhami ashee eina tharmi ngasaklaga, tharkahai kathar mirin kharing chili, ningkashi khamiwui, tekhamatei, ningyāng khaung khayā kaka, compare sākhavai mane. Chiwui vang eina ithumli athum Jishu Khristawui image athum ithum theida khaleiya, awui vision ana theida khalei hi, achu okathuili leimamānlaga ithumna hi mipai. Laga tangmakhavai apamli, ithum Jishu Khristali masot khami chi kashunglāk eina milu kho, kha arui ringmamānlaga ithum hi chi. Nawui mirinli, nao sāda, iwui mirinli, hikathā okathui sākashiya lamhāng hili, kaphaning mashungmangna khuikahai lamhāng hili, mashung bichar masāmilākla, mina chipatlaga kharinga lamhāng hili, awui vang eina, awui vang eina da khangashei kaphunga lamhāng hili, nana hikathā kazingramli, wungpamkhongli pamda khalei Varivarā chili yangkālaga mamashungthuraka, ina mamashungthuraka, nawui chingri kahai malei, iwui chingri kahai malei, ning khalei kahai malei, chihān kahai malei, kha shina mashung haoda, Patmos wui island chili pamsāda. Kala church shinili khangatei church katongli rekkakarek, commission wui atamli rekkakarek samphang samsāda. Mibing china ning masuitālākla, mangā khongchingli kahai Varena khami china muivā sakche chiwui vang einana. Chieina Varivarali ithumli somiserranu, Varivarawui yaonao chili khuishita member alu sāsersa chili aja mashun message sāda hāngngaina. Varena somiserranu.